على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, amma ba'd. Pertama-tamanya kita pertama dan selamanya puji dan syukur untuk Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kita mengucapkan puji syukur kepada Allah atas nikmat yang terlalu banyak, nikmat kesehatan, nikmat waktu lapang, nikmat hujan turun. Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah, berikanlah kami hujan yang memberikan manfaat dan guna. Dua nikmat yang selalu dilalaikan manusia, as-sihhatu wal faragh. Ni'matani maghbunun fiha katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Dua nikmat ini selalu dilalaikan, dilupakan manusia. Bila sudah sakit baru dia mensyukuri nikmat sehat. Bila sibuk baru dia menghargai waktu lapang. Dan waktu lapang sebenarnya ya, dia tidak pernah ada waktu terma waktu lapang ni tidak pernah ada dalam kamus hidup manusia. Waktu lapang ni hanya ada bila kita yang melapangkan waktu. Jadi tahniah dan syabas saya ucapkan kepada semua yang hadir pada pagi ini. Kita dalam talian ada 66 orang. Jadi syarat kuliah kita pagi ini senang saja. Off mic, on cam. Off mic, on cam. Baik. Yang saya hormati Puan Guru Besar Kak Rohaya Maidin, Guru Besar SK Mawar, seterusnya barisan penolong-penolong kanan, rakan-rakan guru. Saya lihat dalam list ni ada juga sahabat-sahabat saya daripada sekolah lainnya. Ustaz Suhaimi ada, juga Midul ada. Dan kemarin terus terang saya cakap, saya request dengan sekolah untuk kita open kuliah kita ini kepada non-muslim juga, kawan-kawan kita yang non-muslim. Sebab dia mungkin ini satu cara dakwah kita ya, untuk kita ceritakan tentang Nabi kita kepada mereka. Mungkin selama ini orang tak pernah dengar pun. Jadi kita bagi ruang dan peluang untuk mendengar saja. Dan dia bukan paksaan, dia adalah pilihan. Pilihannya. Jadi ini kaedah kita yang baru. Mana-mana tempat saya ceramah pun memang saya akan minta supaya kawan-kawan kita, murid-murid kita yang non-muslim tidak diasingkan tapi dibawa bersama. InsyaAllah konten kita sederhana untuk mempelajari benda-benda yang baik, insyaAllah. Baik. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Selawat ni ada macam-macam lah. Kadang-kadang ada yang selawat macam-macam lah lontaran selawat. Saya nak pesan satu saja ya. Tuan-tuan, perempuan ya, selawat ni Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia tidak memerlukan selawat kita. Itu kena faham dulu. Jadi buat apa kita selawat ni Ustaz? Dengar dulu. Nabi kita dia tidak memerlukan selawat daripada kita. Sebab Nabi itu dia maksum, dia Habibullah, dia confirm syurga, dia tidak berdosa. Jadi selawat yang kita lontarkan ini, banyak selawat ini bukan untuk Nabi sebenarnya, tapi kembali kebaikan kemuliaannya untuk kita yang berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi bi asyara wa huttat anhu asyara sayyi'at wa rufi'a lahu asyara darajat." Nabi sebut, siapa yang selawat kepadaku 1 kali, Allah pula akan berselawat kepada dia 10 kali. Bila Allah berselawat kepada kita, maksudnya bukan
bila Allah berselawat kepada kita, maksudnya Allah memberikan ridho, memberikan rahmat, memberikan kebahagiaan, memberikan kesejahteraan dalam hidup kita. Sebab kita menyayangi Nabi SAW. Satu kali selawat, Allah berikan berselawat kepada kita 10 kali. Belum habis. Satu kali selawat juga Allah menghapuskan dosa kita 10 kali. Sekarang saya nak tengok. Cuba semua angkat tangan. Saya nak buat survei. Angkat tangan. Belum lagi. Sabar. Allahu Akbar. Lajunya skema warna. Belum lagi. Sabar. Sabar. Ini kalau advance susah tu. Sampai mendukung anak, angkat 2 tangan. Terlepas anak. Okey. Cuba angkat tangan. Siapa yang tidak ada dosa langsung? Angkat tangan. 1. Cikgu Ruslan ketawa-ketawa. Katara banyak dosa. Okey, tidak ada. Semua banyak dosa ya. Okey, turun tangan. Soalan kedua saya. Siapa yang ada dosa tapi tidak banyak? Sikit saja, angkat tangan. Dada juga mengangkat nih. Ada yang menggaruk-garuk leher saja. Macam banyak dosa nih. Okey, turun tangan. Round 2 masih okey lagi. Siapa yang banyak dosa? Angkat tangan. Banyak dosa, angkat tangan. Oh, Cikgu Roslan dah ada perasaan ya? Okey. Okey, turun tangan. Makasih, respon. Soalan yang seterusnya. Siapa mau masuk syurga Allah, syurga Firdaus yang paling tinggi tanpa hisab? Tidak ditanya-tanya. Terus masuk syurga Allah yang paling tinggi. Angkat tangan. Angkat tangan. Okey, makasih. Inilah muka-muka yang tidak malu semuanya. Sudahlah banyak dosa, mau masuk syurga pula. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tak apalah, mudah-mudahan berkat dengan kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini akan membawa kita berkumpul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam syurganya. Ramai-ramai sebut amin dalam hati. Amin ya rabbal alamin. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya mengalu-alukan kehadiran sahabat-sahabat kita yang non-muslim juga ya. Makasih atas penyertaannya. Kita sangat menghargai. Demi Allah, walaupun kita tidak seagama, tapi kita satu bangsa manusia, insyaAllah ya. Baik. Perkara pertama yang perlu kita fahami sebelum kita berbicara lanjut tentang Maulidur Rasul adalah kita kena betulkan dulu terma yang berlegar dalam masyarakat. Nah, ini penting. Kuliah dengan saya ni, tazkirah dengan saya akan bagikan kepada 3 round. Round pertama saya akan cerita basic dulu. Round kedua kita akan tengok macam mana mukjizat Nabi. Round yang ketiga macam mana kita nak apply kecintaan kepada Nabi. Okey, kita masuk round pertama dulu ya. Kita kena betulkan terma dulu. Mana satu yang betul? Saya nak tengok dalam chat ini kawan-kawan type ya. Mana satu terma yang betul? Kita sambut maulid kah, sambut maulud? Cuba type, saya nak tengok. Maulid kah maulud? Cuba type, saya nak tengok dulu. Maulid kah maulud? Mana satu yang betul? Maulid, Suhaila Suar maulid. Yang lain? Saya nak tunggu. Maulid. Saya nak tengok, ada lagi. Mana satu betul? Maulid kah maulud? Ada yang mau ke pasar, apa ini? Maulidur. Ada yang maulidur pun ada juga. Macam-macam. Maulid. Oh, ini main copy paste saja ni, menipu ni. Allahu Akbar. Okay, makasih banyak-banyak. Makasih. Alhamdulillah. Ada yang maulud. Julia kata maulud. Okey. Alhamdulillah. Tidak pasti, kasihan. Hana pengam lah John Koila ni, kasihan tu. Okey, baik. Terma yang paling betul adalah maulid. Maulid ya. Bukannya maulud. Apa beza maulid dengan maulud? Maulid maksudnya tarikh kelahiran. Kalau maulud, benda yang lahir. Dulu kan kita tanya-tanya orang tua kita pergi baca berjanji kan. Pak, pergi mana kau Pak? Aku mau pergi baca maulud. No. Padahal dia pergi baca berjanji. Kan? Berjanji. Abtadi'ul imla bismizatin aliyah mustadiran faidal barakati min salati wa taslim. Orang kita hari ini tidak belajar benda tu, dia di belakang saja. Allah. Sebab kalau sebut di belakang Allah, nanti balik tuan rumah kasih 10 ringgit masuk dalam sampul. Sama sarung gajah duduk. Nah, jadi kita kena belajar nih sirah Nabi ya, maulid. Yang paling betul adalah maulid. Maulid, bukannya maulud.
Sekarang saya nak kita kena betulkan itu dulu. Yang kedua saya nak betulkan pandangan umum tentang kenapa kita kena sambut Maulidur Rasul ni. Kenapa kita kena sambut? Nabi tidak sambut. Para sahabatnya pun tidak sambut. Jadi kenapa kita ni mandai pergi menyambut ni? Kita kena betulkan dulu ni. Baik. Sebelum saya jawab soalan itu, saya nak bawa perhatian semua pendengar pada pagi ini kepada beberapa watak penting dalam sejarah peradaban manusia. Okey. Yang pertama, saya nak ceritakan tentang dua watak ni yang cukup penting dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dua watak ini Allah takdirkan tidak meninggal dalam keadaan beragama Islam. Ya, tidak meninggal. Yang pertama Abu Lahab. Abu Lahab famous. Semua orang tahu surah dia, surah Al-Masad. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Suratul Masad, sadaqallahul azim. Suratul Masad, kita cerita sikit sebab nuzul dia, menceritakan tentang seorang manusia dan bininya, Abu Lahab dan bininya, yang Allah takdirkan keduanya akan menjadi penghuni neraka dalam keadaan dia belum meninggal dunia. Macam mana itu? Ada manusia ni kan setengah-setengahnya kan, dia belum meninggal lagi, Allah telah janjikan dia syurga melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada juga manusia yang belum lagi meninggal, Allah telah berikan dia neraka. Contohnya dalam surah itu Abu Lahab. Surah ini tuan-tuan puan-puan ya, diturunkan 10 tahun sebelum Abu Lahab meninggal dunia. Apa maksudnya? Apa pelajaran penting sini? Maksudnya Abu Lahab mempunyai ruang dan peluang yang sangat panjang untuk bertaubat kembali kepada Tuhan, tapi dia memilih untuk tidak begitu. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Siapa yang Allah berikan dia hidayah, maka dia akan dapat hidayah. Siapa yang tidak diberikan hidayah, Allah tak berikan dia hidayah. Jadi Abu Lahab ini walaupun dia meninggal dalam keadaan tidak beragama Islam, tapi dia sangat mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa bukti cinta dia? Yang hari ini bukti kecintaan dia kelahiran Nabi itu kita tidak boleh challenge. Dia bila dia dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir saja, dia membebaskan hambanya. Yang kedua, dia berkorban 100 ekor unta. Kita hari ini sambut menurut Rasul ada makan-makan kan ni? Guru besar ada makan ya? SK Mawar berhutang dengan saya 1 hidangan buffet insya-Allah. Saya tagih itu lepas PKP. Kita sambut kelahiran Nabi ni ada putung-putung. Ada berkorban untuk Nabi kah? Kadang-kadang mau kasih keluar duit sedikit untuk sedekah pun masih berkira-kira lagi sebab cinta kepada Nabi ni. Abu Lahab dia meninggal tidak dalam keadaan Islam. Tapi bila dia dengar Nabi SAW lahir, dia berkorban 100 ekor unta. Disebabkan cinta dan suka gembiranya dia kepada kelahiran Nabi SAW, maka Allah memberikan dia keringanan azab api neraka pada setiap hari Isnin. Itu cerita orang yang bukan Islam tu, tapi sayang Nabi SAW. Yang kedua, saya nak cerita tentang Abu Talib. Abu Talib ni kita tahu dia pakcik Nabi SAW. Dia terlalu sayangkan Nabi SAW. Dia bagi hadiah, bagi makanan, bagi minuman, bagi pakaian, bagi suaka politik, semua diberikan kepada Nabi SAW. Tapi dia meninggal dalam keadaan tidak beragama Islam. Dan Nabi sangat sedih. Nabi sangat sedih. Nabi sedih tu sampai Nabi berdoa dengan satu doa yang Allah tegur Nabi SAW. Allah tegur, Allah kata, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Rasulullah Muhammad, bukan kau yang bagi hidayah kepada orang yang kau suka. Aku yang Allah yang berikan hidayah kepada orang yang aku suka. Abu Talib ni tahun dia meninggal itu, dia meninggal dekat-dekat meninggal dengan isteri Nabi Khadijah Al-Khuwailid. 2 orang penting dalam hidup Nabi ni meninggal. Nabi ni kita kena fahamnya, dia anak yatim. Ketika dia 2 bulan dalam kandungan,
bapaknya sudah meninggal dunia. Ya, macam mana tahu? Baca kitab Barzanji. Ya. Kemudian 6 tahun ibunya Aminah meninggal dunia di Abwa. Kemudian baru saja mau dapat support dalam dakwah, Abu Talib dipanggil Tuhan yang bagi perlindungan. Khadijah yang banyak memberikan semangat kepada Nabi dipanggil Tuhan. Kita kena tanya soalan ini. Kenapa orang-orang yang penting dalam hidup Nabi ini semuanya Allah tarik? Bapak Nabi, Nabi tak pernah nampak. Ibunya baru mau merasa kasih sayang, dipanggil Tuhan. Pacinya yang hebat, orang besar Quraisy, dipanggil Tuhan. Istri yang sangat penyayang, dipanggil Tuhan. Nabi hidup sebatang kara. Why? Kena tanya soalan itu. Jawaban dia adalah supaya Allah mau nanti bila Islam ini tersebar, Allah mau supaya nanti orang tak cakap memanglah Muhammad itu boleh menyebarkan Islam sebab ada pacinya, ada bapaknya, ada mamaknya, ada bininya. Anda mau begitu? Biarlah Islam ini tersebar dengan kekuatan Nabi Muhammad SAW dengan izin dan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu jawaban dia, ya. Baik. So, Abu Talib meninggal dalam keadaan tidak Islam pun, ya. Tapi sebab cintanya kepada Allah, kepada Nabi SAW, maka dia diberikan Allah azab yang paling ringan dalam neraka. Apa azab paling ringan? Dia dipakaikan sepatu daripada api neraka, dialirkan cairan neraka itu di bawah tapak kaki dia. Ketika mengalir di bawah tapak kakinya itu, menggelegak otak dia. Blub, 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 blub. Itulah yang paling ringan. Sebagai cara Allah membalas cinta orang-orang yang tidak mati dalam Islam ini kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu satu babak yang pertama. Babak yang kedua kita tengok, ya. Ada beberapa orang yang sangat mencintai Nabi SAW dan mereka dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Ketika dua orang Nabi ini meninggikan binaan Ka'bah, selesai binaan Ka'bah itu ditinggikan, mereka berdoa di tepi Ka'bah itu dan mereka meminta kepada Allah, ya Allah, nanti kau tolong lahirkan daripada bumi Mekah ini seorang Nabi. Dan bila kita semak dalam sejarah, Nabi yang lahir di Mekah itu adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang Nabi ini nanti, dia ini Muhammad akan membacakan ayat-ayatmu, akan guide orang-orang ini untuk mentauhidkan engkau, ya Allah. Maksudnya kelahiran Nabi ini sudah dimintakan oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail yang menjadi susur jalur keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa, kaum dia menganggap bahwa dialah the last prophet. Sebenarnya tidak. Sedangkan Nabi Isa sendiri memberitahu kepada kaum dia. Buka surah Shaf. Nabi Isa sendiri ceritakan, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat taurat wa mubashshira bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Nabi Isa beritahu, nanti akan datang seorang nabi selepas aku. Aku bukan orang nabi terakhir, akan datang selepas aku seorang nabi lagi, nama dia Ahmad. Kenapa tak sebut Muhammad? Itu soalan dia tu. Kenapa dipanggil dia Ahmad? Sebab bila kita ada satu ibadah dalam agama ni yang kita sangat cinta dan kita konsisten buat, contoh kita suka baca Quran, kita dipanggil Hamid. Hamid. Kalau perempuan Hamidah. Kalau Cikgu Roslan Hamid Curry House. Itu Kuti Chana itu. Hamid, ya. Tapi kalau banyak ibadah yang kita buat konsisten, baca Quran, sedekah, tahajud, semua kita buat dan konsisten, itu dipanggil Ahmad. Ahmad, Ahmad, ya. Baik. So, Nabi Ibrahim merindui kelahiran Nabi. Nabi Ismail juga merindui kelahiran Nabi. Nabi Isa gembira dengan kedatangan Nabi padahal Nabi belum lahir lagi. So, inilah bukti contoh bahwa kita, sedangkan orang bukan Islam pun gembira dengan Nabi, apalagi Nabi gembira, Nabi-Nabi yang lain gembira dengan kedatangan Nabi. Kita yang orang biasa-biasa saja nih, kalau tidak bergembira dengan kedatangan Nabi, peliklah kita. Maka kita kena menyambut kelahiran Nabi SAW yang tarikhnya itu, walaupun ada pendapat yang berbeza sedikit, tapi kita ambil pendapat 12 Rabiul Awal. Nabi ini dia lahir hari Senin, meninggal juga hari Senin. Sebab itu ada sunnah puasa hari Senin. Bila ditanya sahabat kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa kau puasa hari Senin nih? Apa hal nih? Gaji kah? Gaji kah? Bukan, bukan.
Aku puasa hari Senin, Nabi kata, Zaka yaumun wulidtu. Hari itu aku dilahirkan. Saya berhenti seketika, saya nak pasang satu slide video, tolong respon dalam chat kalau nampak. Lepas habis slide itu, video itu baru kita sambung dengan kuliah yang seterusnya. Boleh ya? Sekejap ya. Supaya perbincangan ini tidak boring. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nak, video ini sudah tersebar dari kemarin lagi saya rasa. Tak apalah, kita tengok balik saja. Kalau nampak tolong respon dalam chat ya. Rasulullah, dalam siramu ku temu tulusnya cinta demi umatmu, berkorban jiwa sehingga ujung nyawa. Kau diutus atas nama kebenaran, dengan fasih lidah beri penjelasan, sabar dalam apa jua keadaan, tak goyah dengan ranjau tekanan. Walau diri bisa menakluki tata, tetap rendah hati penuh sederhana, segalanya demi lillahi ta'ala, azimat yang berharga. Rasulullah, dengan hikmahmu terpancar syiar agama, mengubah gelap menjadi terang, menghapus jahiliyah. Rasulullah, engkau tinggalkan semangat, juang tertinggi, membina satu akidah, membangun iman, tahun di lapangan mujahadah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. So, dalam kuliah kita untuk hari ini, saya berhadapan dengan orang-orang yang bukan biasa ya. Ini orang-orang luar biasa semua. Saya yakin dan percaya semua sudah mengenali Rasulullah SAW. Cuma saya nak pesan satu saja. Kita kalau boleh ya, tolong jangan ingat Nabi ni hanya pada 12 Rabiul Awal saja. 12 Rabiul Awal berhabis selawat sampai sarut suara. 12 Rabiul Awal ini nasib baik PKP ya. Kalau tidak PKP memang di padang bandar lah ni. Pegang sepanduk, baju sedundun, lepas bergerak, padang berhambur, banyak sampah, kita lah itu. Jadi Allah bagi hikmah kali ini, kita tidak berkumpul, Allah nak uji, nak tes iman kita. Bagaimana kita ni tetap menyambut kelahiran Nabi dalam keadaan yang seperti ini. Tahniah saya ucapkan kepada SK Mawas selaku penganjur untuk program, sangat-sangat bermanfaat. Makasih atas ruang dan peluang yang diberikan juga kepada kita untuk cerita tentang Nabi SAW. Baik, tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. So, saya nak bagi tahu begini ya. Kalau orang tanya kita, apa mukjizat terbesar Nabi SAW? Saya share tadi benda ni dengan kawan-kawan kita di PPD Beluran. Cuma saya nak bawa pendekatan agak sederhana untuk slot kali ini. Sebab tadi di PPD Beluran semuanya memang ustaz-ustaz semua. Jadi tak boleh cerita biasa, nanti kena tiaw. Sini bukan saya merendahkan, tapi saya nak sesuaikan dengan kepahaman tuan-tuan dan puan-puan ya. Bila orang tanya kita, apalah konon kehebatan Muhammad tu? Apa mukjizat? Kalau orang kampung bilang, apa mukjizat dia tu? Apa mukjizat dia? Kalau Nabi Sulaiman ya bisa bicara dengan binatang, bisa memerintah angin dan mengarahkan jin sebagai bala tentara. Kalau Nabi Daud boleh melenturkan besi dengan tangan. Oh, kalau Nabi Daud ada hari ini, Wai Kong Hong, semua pelaki kelang besi semua tutup. Ya. Kalau Nabi Musa, oh hebat, tampar orang berpusing kepala meninggal dunia. Hebatlah. Nabi Nuh membina bahtera. Apalagi
Nabi-nabi yang lain semua ada mukjizat yang Nabi Musa dengan tongkatnya berubah jadi ular, membelah lautan. Nabi Isa yuhyil mauta biiznillah, menghidupkan orang mati dengan izin Allah. Apa kehebatan dia? Menyembuhkan penyakit sopak dan kusta, menyembuhkan orang buta. Kalau Nabi Isa ada hari ini, Taman Cahaya Batu 12 tu tutup semuanya, semua sembuh insya-Allah. Ya. Tapi adakah lagi mukjizat tu hari ini? Jawapan dia it was. Dulu, kana itu dulu. Ada tak lagi mukjizat tu hari ini? Dia akan capu ni dah wairuun. Orang kita wairuun. So, apa sebenarnya kehebatan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa mukjizat dia? Dengar baik-baik. Mukjizat terbesar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bukanlah pada maulid dia. Bukan pada kelahiran dia. Why? Sebab apa? Sebab kelahiran dia tidak semua orang nampak. Kita tidak nampak. Orang dulu saja nampak. Mukjizat terbesar dia juga bukan pada ketika dia berjalan, diperjalankan oleh Allah pada malam Isra dan Mi'raj. Bukan. Ada sudah jawab Al-Quran, laju betul. Belum lagi saya cakap, sudah dicakap. Memang advance tu. Saya tutup cam lah kalau begini nih. Hebat. Makasih saudara. Mukjizat Nabi SAW, tengok terganggu sudah konsentrasi saya. Makasih banyak-banyaklah. Mukjizat terbesar Nabi SAW bukan ketika maulidnya. Sebab Nabi ni kalau kita kata pernah dulu ya, Nabi ni dia lahir pada 531 Masihi. Kalau dikira sekarang ya, sudah 1489 tahun kita dengan jarak kematian Nabi SAW. Maksud makin jauh lah. Bila makin jauh ni, isu dia, bila kita makin jauh, kita makin lupa dengan Nabi SAW. Maka usaha-usaha seperti ini perlu kita adakan untuk mengingati Nabi SAW. Pernah ya Nabi SAW dalam peristiwa hijrah, Nabi pergi ke Madinah. Nabi nampak orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi sedang beraya, sambut hari raya. Sambut hari raya tu terlampau gembira. Nabi tanya, kamu ni apa hal ni hari ni? Kenapa terlampau beraya ni? Dia kata, kami hari ni, masa tu tarikh dia 10 Muharram. Ya, 10 Muharram. Nabi tanya, kenapa? Beraya apa kamu buat? Orang Yahudi kata, hari ini kami merayakan kemenangan Musa, the Moses, menentang Fir'aun laknatullah. Maka Nabi kata, kalau begitu kami orang Islam lebih berhak, lebih layak untuk merayakan kemenangan itu. Cuma Nabi menukar cara sambutan itu daripada beraya dengan berpuasa. So itu ada syariat, kita berpuasa, anjuran Nabi puasa pada 10 Muharram Ashura. Tapi kita tidak puasa, kita bikin bubur lambuk saja hari itu yang silap kita itu. Ya? Jadi kalau Nabi Musa yang dia sendiri, Nabi Musa ni dia minta, Nabi Musa dia ada kelebihan bisa bicara dengan Allah direct. Nabi Musa minta dengan Allah, ya Allah, aku mau jadi umat Muhammad, aku mau jadi umat Muhammad, aku mau jadi Muhammad. Nabi Musa pun minta jadi umat Nabi Muhammad. Apalagi kita ni, ya Allahu Akbar, memang sudah bergelar umat Nabi Muhammad. Kita lebih layak sebenarnya untuk menyambut Maulidul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka walaupun demikian, pernah ya Sayyidina Umar Al-Khattab apabila dalam proses menetapkan tarikh kalender hijrah tu, salah satu cadangan, kita kena faham ya, orang Arab ni they are not a civilized community. Mereka bukan bangsa yang civilized ya. Bila tidak civilized maksudnya mereka tidak ada banyak benda dalam bab pengurusan, mereka belum ada. Sebab mereka tribal, mereka berdagang. Bangsa-bangsa yang hebat pada masa itu seperti Rum, seperti Parsi adalah bangsa yang hebat. Dalam sistem pengurusan hebat, ada kalender, ada takwim sendiri. Arab tidak ada. So, apabila empire Islam berkembang dengan luas, pada zaman Rasulullah tidak ada perkiraan kalender hijrah. Pada zaman Abu Bakar memerintah dengan singkat 2 tahun lebih saja sebab memerangi orang-orang yang murtad. Maka pada zaman kegemilangan Islam, pada zaman Khalifah Umar Al-Khattab, tentera Islam tersebar luas, banyak wilayah dapat dibuka oleh tentera Islam, maka ada cadangan para sahabat, ya Khalifah, apa kata kita mengadakan kalender sendiri? Dan salah satu cadangan para sahabat adalah memilih tarikh ataupun peristiwa kelahiran Nabi ini sebagai penetapan tarikh. Tuan-tuan dan puan-puan ya, andai saja Sayyidina Umar menerima saat cadangan itu, dia menerima cadangan itu, mungkin kalender kita hari ini tidak dipanggil kalender hijrah, tapi dipanggil kalender maulid. Tapi Sayyidina Umar tidak menerima cadangan itu,
maka Sayyidina Umar menerima cadangan peristiwa hijrah Nabi itu sebagai perkiraan, asas perkiraan kalender hijrah. Cuma saya nak bagi tahu kenapa Sayyidina Umar menolak cadangan sahabat untuk menjadikan tarikh ataupun peristiwa kelahiran Nabi itu sebagai perkiraan, asas perkiraan kalender hijrah. Sebab Sayyidina Umar dia tahu Nabi ni dia hendak suka orang terlampau agungkan dia, nanti dia takut dia terlebih agung jadi macam Nabi Isa, Jesus Christ, orang anggap dia sebagai Tuhan. Jadi begitu. So Nabi SAW, bila kita cerita bab itu ya, kelahiran dia bukanlah mukjizat sebenarnya. Ketika dia pergi peristiwa Isra dan Mi'raj sampai ke langit, ziarah syurga neraka pun, itu bukanlah mukjizat dia. Sebab dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ini kita kena faham, ayat itu, suratul Isra, di tengah-tengah itu, ya, dimulakan dengan kalimah subhanallazi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya. Kalau kita fikir, kita biasa tengok satu cerita yang hebat kan, satu filem, biasanya orang hanya akan memandang watak utama, hero dan heroin saja. Pengarah program tu di mana? Pengarah filem di belakang-belakang. Yusuf Selam, semua di belakang-belakang. Jadi pelakon utama dia, patah amin, dipukul orang patah-patah, orang cakap amin. Nia lupa, tidak pandai ingat, lupa saja. Ini yang selalu orang ingat. Tapi pengarah program, orang tidak pandang pun siapa. Jadi, dalam cerita Isra Mi'raj itu, Allah bagi tahu, Allah pengarah program, maka Allah puji dulu diri dia. Subhanallazi asra bi'abdi. Dan walaupun dalam peristiwa itu, pelakon utamanya adalah Muhammad SAW, tapi Allah tidak sebutkan nama Nabi secara spesifik dalam ayat itu. Subhanallazi asra bi Muhammadin. No. Allah menyebut Subhanallazi asra bi abdihi. Walaupun Muhammad ni adalah pelakon utama, Nabi yang hebat, tapi still dia masih lagi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini pelajaran penting yang kita kena faham ya. So, mukjizat terbesar Nabi bukan maulid, bukan peristiwa Isra Mi'raj, tapi bukan ketika dia menunggang burak, tidak. Tapi mukjizat terbesar Nabi adalah Al-Quranul Karim. Baru saya jawab soalan dalam chat tadi itu ya, Al-Quran yang hari ini orang tak baca pun, orang simpan di almari saja babuk-babuk. Orang mau kawin, dibelinya Quran cantik-cantik, diikat sama riben, dari mula kawin sampai meninggal tidak terbuka riben itu sebab tidak dibacanya. Itulah kita. Al-Quran dilupakan. Suci dalam debu. Banyaklah istilah dia. Jadi, kita kata kita cintakan Nabi, kita kata kita menyayangi Nabi, kita kena menjalankan kita kena beramal, berpegang teguh dengan Al-Quran. Inilah yang disebutkan Nabi SAW. Taraktu fikum amrayni lan tadillu in tamassaktum bihima, kitabullahi was sunnati. Aku tinggalkan kamu dua perkara, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Kitab Allah, Quran dan juga sunnah. Alhamdulillah, bila dalam bab Quran ni, saya nak pesan satulah. Kita yang dengar kuliah ni, tolong pastikan jangan meninggal sebelum pandai baca Quran. Pastikan kita jangan meninggal sebelum pandai baca Quran. Pastikan anak kita jangan meninggal sebelum pandai baca Quran. Pastikan kawan-kawan kita, saudara mara kita, guru besar mesti pandai baca Quran sebelum meninggal dunia. Tolong, ini kita kena pesan bagus-bagus ya. Kena pesan. So dalam bab Quran ni, saya nak cerita sikit ya. Kita akan jadi hebat bila kita pegang Al-Quran. Kita kata kita cinta Nabi, kita kena pegang Quran. Why? Sebab apa? Al-Quran diturunkan bila? Pada malam pada malam Al-Qadr. Malam Al-Qadr itu. Malam ni dalam setahun ada 365 malam. Tapi satu malam ini, bila diturunkan Al-Quran di dalam dia berubah daripada malam biasa menjadi malam luar biasa. Sebab Quran diturunkan pada ketika itu. Malaikat yang datang menurunkan Al-Quran, malaikat Jibril, malaikat biasa saja. Tapi bila dia membawa Al-Quran turun kepada Nabi, dia berubah menjadi malaikat Sayyidul Malaikah, penghulu segala malaikat. Al-Quran diturunkan pada hari Jumaat. Jumaat ni hari biasa saja dulu. Tapi bila Quran diturunkan pada hari Jumaat berubah menjadi Sayyidul Ayyam, penghulu segala hari. Bulan Ramadan ni dulu bulan yang biasa saja. Tapi bila Quran diturunkan pada bulan Ramadan, dia berubah menjadi bulan yang Sayyidul Syuhur, penghulu segala bulan. Mekah dan Madinah. Tempat dua ini diturunkan Al-Quran, ya, maka berubah menjadi tempat yang haramain.
dan baitun, istilah dia baitullah. Saya ada rumah guru besar Cikgu Roslan ada rumah, baitun. Ustaz Akhirnya ada rumah, baitun. Semua ada rumah, baitun, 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 baitun. Tapi bila baitun disandarkan kepada Allah, sebab turun Al-Quran, baitullah berubah. Daripada rumah biasa menjadi luar biasa. Satu kali solat di Masjidil Haram di Mekah itu, tempat turun Quran, bersamaan dengan 100.000 kali solat di Masjid Taman Mawar yang kena lockdown sekarang itu. Satu kali solat di Masjidil Haram sebab tempat itu dimuliakan turun Quran bersama dengan 100 kali solat di tempat masjid-masjid yang lain. Maksudnya kemuliaan sebab bersandar dengan Al-Quran. Tengok ya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ada banyak, Rasul ada banyak. Tapi apabila Muhammad ini menerima Al-Quran, dia berubah status daripada Nabi biasa menjadi Nabi luar biasa. Menjadilah dia Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu segala Nabi. Ya, dan bayangkan orang tua, beliau kita pun beliau sudah ni. Kita bayangkan beliau nanti pada hari kiamat dibangkitkan, Nabi cerita, dibangkitkan dalam keadaan terkejut. Dipakaikan mahkota daripada cahaya, pakai baju persalinan diraja, bertanya kepada Tuhan, "Ya Allah, macam tak layak bagu ni, aku ni orang kampung saja bini. Macam mana aku boleh dapat pakaian diraja, mahkota cahaya apa ni semua?" Apa kata Allah? "Dulu kau ada anak, tapi anakmu itu kau hantar belajar Al-Quran, maka hari ini aku muliakan kau dengan kemuliaan Al-Quran. Allahumma zayyinna bizinatil Quran wa akrimna bikaramatil Quran." Ya Allah, hiasilah kami dengan perhiasan Quran dan muliakan kami dengan kemuliaan Al-Quran. So, inilah tugas kita hari ini. Inilah tanggung jawab kita. Kita kena melahirkan ramai generasi Al-Quran. Cuma Al-Quran ni kadang-kadang pelik kan? Kita baca bila kita mau saja. Sedangkan orang kalau tidak baca Quran kalau tidak baca satu hari, orang tu dipanggil mayat bergerak. Mayat bergerak. Jadi kalau jalan-jalan jumpa kawan, jangan panggil dia, ya nanti dia terkejut. Diam-diam saja. Dapat tak baca Quran, itu mayat bergerak. Kena baca Al-Quran sebagai tanda cinta kepada Nabi. Kita kena baca Al-Quran banyak-banyak. Baik. Saya berhenti seketika. Saya ada satu slide lagi. Boleh ya? Siapa setuju angkat tangan? Jangan tinggi sangat. Nampak kepet basah. Okey. Kita tengok satu slide lagi supaya tidak boring. Kalau bercakap saja saya kena simpan suara. Lepas zuhur ada satu lagi sesi, lepas asar satu sesi lagi, lepas isyak satu sesi. Hari ini Maulid saja. Ya, mudah-mudahan Allah berkati kita semua. Saya show satu slide. Tengok dulu. Kalau dapat tengok nanti respon dekat chat ya. Kalau dapat tengok respon dekat chat. Bik masa sikit, pahami dan hayati insya-Allah. Siapa dapat tengok tolong respon dalam chat ya. Alhamdulillah. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku karena pancaran ketenanganmu. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat kunjung tanganmu, moga mengalir keberkatan dalam diriku untuk mengikut jejak langkahmu. Ya Rasulullah, ya Habibullah, tak pernah tatap wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habibullah, kami rindu padamu. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad,
Rabbi salli alaihi wasallim. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku dekat dirimu. Tiada kata yang dapat aku ucapkan, hanya Tuhan saja yang tahu. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, tak pernah ku tatap wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, kami rindu padamu. Ku tahu cintamu kepada syafaatkan kami. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat tatap wajahmu. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad. Qamarun, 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 sidna Nabi, qamarun, wa jamil, wa jamil, wa jamil, sidna Nabi, wa jamil. Alhamdulillah, maafkan suara hari ini tidak berapa oke sikit, terlalu banyak pun cakap. Tuan-tuan, perempuan masih bersama dengan saya, angkat tangan. Oke, turun tangan. Boleh angkat tangan, siapa takut bini, angkat tangan. Oh, semua berani, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Siapa hormat suami, angkat tangan. Hormat suami, oh, oke. Takut pula, saya kata hormat suami, Cikgu Rosan angkat tangan, hormat suami. Ay, pelik ini, bahaya. Alhamdulillah. Baiklah, tuan-tuan perempuan, makasih masih bersiaran dengan saya. Kita sudah reach 100 orang. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nabi sebutkan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Siapa-siapa yang mempermudahkan jalan, satu jalan untuk dia mencari ilmu, nanti Allah pula akan mempermudahkan jalannya untuk masuk ke syurga Allah. Ini usaha-usaha effort, habis gigabyte, habis data, habis apa semua, habis waktu, ya. Sepatutnya masa ni makan Maggi kari, sebab mau dengar kuliah, basirkan juga sekejap. Ini semua Allah akan bagi pahala, mudah-mudahan, amin. Kenapa kita kena menuntut ilmu, tuan-tuan perempuan? Sebab ilmu ni sifat dia tiga. Dengar baik-baik ya. Yang pertama, dengan ilmu yang kita belajar, kita akan menghilangkan kejahilan, kebodohan dalam diri. Dengan ilmu yang kita belajar, kita beramal dengan ilmu itu. Dengan ilmu yang kita belajar, kita akan cuba mengajarkan pula kepada orang lain. Ini sifat ilmu. Dan Nabi pun mengajarkan kita setiap pagi kita baca doa ini. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kami ilmu yang bermanfaat ya Allah, berikan kami rezeki yang halal dan yang baik, dan jadikanlah amal soleh kami ini kau terima ya Allah. Mudah-mudahan pagi ini semua amal soleh kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya masuk kepada fasa yang kedua. Saya nak cerita sikit tentang sirah dan juga perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu sebelum dia diangkat menjadi nabi, kita tahu dia diangkat menjadi nabi. Nabi diangkat jadi rasul pada umur 40 tahun. Sebelum Nabi menjadi rasul, Nabi ni mendapat satu gelaran yang sangat hebat. Gelaran dia dipanggil Al-Amin. Al-Amin ni maksudnya yang paling jujur, tak pernah cakap bohong. Paling amanah Nabi SAW. Tapi itu sebelum diangkat menjadi Nabi. Nabi ni bila berniaga hebat, jujur, tak pernah membohong, semua hebat. Orang dan gelaran itu diberikan oleh orang yang bukan Islam. Itu hebat itu. Orang bukan Islam bagi dia gelaran itu. Ya.
Gelaran itu bukan orang Islam yang bagi. Gelaran itu diberikan oleh orang yang bukan Islam. Hebatnya Nabi. Dicintai sahabat, disenangi oleh musuh, ya, oleh lawan. So, apabila Nabi menjadi Rasul umur 40 tahun, tiba-tiba enggak boleh menyanyi. Tiba-tiba gelaran itu berubah. Dulunya Al-Amin paling jujur berubah jadi kadzab, pembohong, sahir, tukang sihir pula. Boleh pula berubah tiba-tiba kan? Bayangkan satu orang Nabi yang cukup mulia tiba-tiba berubah jadi begitu. Satu yang tidak boleh dibayangkan dengan akal pikiran, sangat pelik kan. So, walaupun begitu, saya nak bagi tahu ya, Nabi kita ni sangat dicintai, disayangi oleh sahabatnya. Kenapa? Sebab dia itu dirasakan kehadirannya dalam masyarakat. Kehadiran dia ada. So, bila kita jadi orang besar contoh dalam masyarakat ya, jangan kita rasa diri kita ni sudah terlampau tinggi wah. Jadilah seperti padi. Makin tinggi makin tunduk. Jangan menjadi macam lalang, makin tinggi makin tidak ada guna. Nabi itu dirasakan hadir dalam masyarakat. Itu sahabat-sahabat menyayangi bukan setakat dengan harta benda dikorbankan untuk Nabi dan perjuangan Nabi, nyawa diberikan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya bagi contoh ya. Ada seorang sahabat Nabi nama dia Anas bin Malik. Anas bin Malik ni ibu dia hebat, ibu dia sangat hebat. Anas bin Malik, ibu dia nampak pacik Nabi Abbas bin Abdul Muttalib. Dia ada seorang anak nama dia Abdullah bin Abbas. Abbas ni dia orang bisnes, dia sukar dan sangat jarang ada masa untuk hadir dalam majlis Nabi, maka dia menghantar anaknya untuk hadir kuliah Nabi dengan harapan jadi orang alim. Maka setiap kali ada majlis Nabi, dia akan hantar anak dia, Abdullah bin Abbas ni hadir dalam majlis Nabi. Jadi orang hebat. Sayyidina Umar lagi hebat. Apa dia buat? Dia nak anak dia ni, Abdullah bin Umar ni, dekat dengan Nabi SAW, dia bina rumah dia, pintu rumahnya bertentangan dengan pintu rumah Nabi, supaya dia mau anak dia ni melihat semua perilaku Nabi SAW. Tapi ibu Anas bin Malik, hadis yang saya akan bacakan ni, ibunya ni Anas bin Malik, mamanya ni apa dia buat? Dia tidak hantar anak pergi belajar, dia tidak pindah rumah bertentangan dengan rumah Nabi. Dia bawa anaknya masuk ke dalam rumah Nabi, menjadi khadam kepada Nabi SAW. Dan Anas bin Malik, dia pernah melihat bekas belahan malaikat Jibril di dada Nabi SAW. Dekat sangat dengan Nabi SAW. Apa yang dia buat? Dia bagi tahu, dia kata, adatu fi ra'si wa lihyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku telah mengira pada rambut yang ada di kepala Nabi dan juga janggut Nabi itu. Aku kira-kira, aku hitung-hitung, aku jumpa ada 14 helai uban rambut putih. Macam mana dia boleh kira 14 tu? Maksudnya apa? Sayangnya luar biasa. Kalau saya kira Cikgu Roslan hari ini, tunggu dulu lah. Entah mau Cikgu Roslan yang marah ya. Tunggu dulu lah, baru saya kira lah. Maksudnya, tuan-tuan, perempuan, saya nak bagi tahu gini bang. Sayangnya nih kan, terlampau sayang sampai tahap begitu. Kita, tengok ya. Kita balik rumah, bapak kita sakit, ubat dia banyak di rumah. Kadang-kadang dia panggil kita, Wang, tolong dulu ambilkan ubat bapak. Kita tanya lagi dia, Pak, ubat yang mana satu? Ubat yang mana? Kita masih tanya lagi. Maksudnya kita belum betul-betul mencintai bapak kita. Sebab ubat dia pun kita tidak tahu. Apalagi kalau nak cerita Nabi. Kita kena mencintai Nabi lebih daripada keluarga kita, lebih daripada anak-anak kita. Baru kita dipanggil orang yang beriman. So, inilah tahap kecintaan Nabi, tahap kecintaan sahabat kepada Nabi. Sampai Abu Sufyan. Abu Sufyan ni sangat membusuhi Nabi. Walaupun di akhir hayatnya dia masuk Islam. Alhamdulillah. Abu Sufyan pedagang hebat. Pemimpin Quraisy. Dia pergi Rom, dia pergi pasti, dia berniaga banyak tempat. Dia kata apa? Ma ra'aitu ahadun yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammadah. Aku tidak pernah nampak satu orang yang mencintai orang lain melebihi daripada cintanya sahabat Muhammad kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa begitu? Sebab Nabi ni, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi ni dia menjadi rahmat, menjadi nabi bukan untuk manusia saja, tapi Nabi menjadi nabi untuk semua, untuk binatang, untuk jin, untuk malaikat, untuk seluruh alam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi saya nak bagi tahu Nabi kita ni
mukjizat dia yang kedua, yang pertama tadi saya sebut Al-Quran kan. Mukjizat Nabi yang kedua ni adalah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesuai dengan tema sambutan tahun ini, umat Rabbani. Inilah peranan kita sebagai guru, warga pendidik. Kita nak melahirkan generasi murid-murid umat yang bersifat Rabbani. Kita sudah terlampau ramai manusia yang bersifat manusiawi. Manusia cakap pun susah sudah. Manusia manusiawi ini biasa. Manusia manusiawi ini apa maksudnya? Makan saja, minum saja, birak kancing berjalan-jalan habemol, ini biasa. Tak mau sudah, cukup terlampau ramai nih. Kita mau manusia yang bersifat Rabbani. Apa maksud Rabbani ini? Cintakan kebaikan, mahu kepada benda-benda yang baik, mahu kepada semua benda-benda yang baik. Ini manusia Rabbani. Rabbani ini sifat Tuhan. Manusia yang bersifat Tuhan. Nabi ajarkan kita begini. Macam mana cara dia? Tengok ya. Bila manusia bersifat Rabbani, kita nak didik masyarakat kita begini ya. Sekarang kita sebagai warga pendidik, kita kena mengubah cara pandang kita untuk nak capai target manusia Rabbani kan, umat Rabbani. Kena ubah cara pandang kita yang selama ni dengan memandang dengan mata lalat, berubah menjadi mata lebah. Tahu mata lalat? Mata lalat ni, seorang guru yang mata lalat, dia hanya sibuk mencari kesalahan anak murid, sibuk mencari kesalahan kawan-kawan satu-satu pejabat, sibuk mencari kesalahan tukang kebun, sibuk mencari kesalahan PBD, sibuk mencari, padahal benda-benda yang baik semua ada di sekeliling dia. Kenapa? Sebab dia bermata dengan mata lalat. Walaupun dia berada di persekitaran yang baik, tempat yang wangi, matanya tetap mencari benda yang busuk dan buruk. Inilah orang-orang yang kita tidak mau dalam masyarakat. Tapi kita mau manusia yang bersifat Rabbani. Apa dia? Bersifat dengan sifat Tuhan. Tuhan ni 1000 kesalahan yang kau buat, kau lakukan dengan satu taubat yang nasuha, ikhlas dengan Allah, insya-Allah Allah akan hapuskan kesalahanmu yang 1000 itu dengan satu taubat yang nasuha. Tapi manusia ni lain sikit. 1000 kebaikan yang kau buat, satu saja kesalahan yang kau buat, mungkin tak sengaja. Nah, itulah yang disebut-sebut dulu, kini dan selama-lamanya. Inilah manusia yang tidak bersifat dengan sifat. Maka kita kena ubah cara pandang, berakhlak dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin azim wa ma bu'ithtu ila li utammima makarimal akhlaq. Kita kena, Nabi ini datang menyempurnakan akhlak. Akhlak yang paling hebat tu kita kena tunjukkan dengan anak murid dulu. Kita sebagai pentadbir kena tunjuk dengan guru-guru, dengan staf-staf kita di bawah. Baik. So, apa akhlak Nabi yang paling hebat ni? Nabi ni, walaupun dia nak pernah jumpa kita, walaupun dia nak pernah tahu tentang kita ni, tapi dia sangat rindu dan cintakan kepada kita. Sampai-sampai Nabi ni berdoa dengan doa yang sangat-sangat hebat. Nabi doa ada banyak doa, tapi saya nak share pagi ni 4 doa Nabi yang sangat hebat. Yang mana 4 doa ni, para pendengar ya, 4 doa ni Nabi minta, dan kita pun sebenarnya orang Islam ni disuruh selalu berdoa. Mesti rajin berdoa. Sebab itu Allah suka orang yang suka meminta. Kita ni lain. Kita kalau orang suka meminta, menyampah juga kita. Tuhan ni tidak. Dia suka orang yang suka meminta. Minta dengan Allah. Tidak semestinya pakai bahasa Arab. Pakai bahasa Melayu pun boleh. Minta dengan Tuhan. Sebab itu bila kita habis solat, kita berdoa, ini dipanggil orang yang soleh. Orang sudah habis solat, berdoa, ini dipanggil orang yang soleh. Ini nombor 1. Nombor 2, dia habis solat, tidak mau berdoa. Kita tanya dia, kenapa kau tidak berdoa lagi bersembahyang? Dia bilang, apa lagi mau doa? Yang doa hari itu pun belum lagi makbul. Doa yang baru, tidak payahlah, biarlah yang dulu makbul dulu. Ini orang yang sombong. Orang yang sombong, sudah solat tidak mau berdoa. Ini kedua, ini tidak mau. Yang ketiga, dia tidak solat. Dia tidak solat, dia tidak berdoa. Ini orang yang zalim. Ini orang yang zalim. Dia zalim dengan diri dia, zalim dengan Tuhan. Yang keempat ni lagi hebat. Dia tidak mau solat, dia suka berdoa saja. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini orang yang pertama tadi soleh, yang kedua zalim, yang ketiga ni yang suka solat, lepas solat berdoa soleh. Sudah solat tidak berdoa sombong. Sudah tidak solat tidak berdoa. Ini orang yang zalim. Yang keempat nih hebat sikit makhluk nih. Dia tidak suka solat tapi suka berdoa. Ini orang yang dipanggil gila babi. Gila babi ya. Ini memang pelik sikit lah nih. Dia tidak mau berdoa. Dia tidak solat, dia mau berdoa saja. Ini pelik sikit. Jangan jadi macam begitu.
kita kena jadi manusia yang suka berdoa kepada Allah SWT. Nabi dia berdoa untuk kita dengan 4 doa. Doa ni saya akan syarahkan, saya akan ceritakan ni sebelum kita berhenti untuk satu slide yang berikutnya. Baik, apa doa Nabi SAW? 4 doa ni ya. Nabi minta, ya Allah, sebagai rasa cinta kepada kita dan sebagai rasa cinta Allah kepada kita, Allah kirimkan Nabi yang mulia ni. Nabi minta, ya Allah, umur umatku jangan panjang-panjang. Umur umatku jangan panjang-panjang. Saya nak respon ya. Cikgu Roslan berapa umur sekarang? Coba on mic dulu. Cikgu Roslan. Berapa umur Cikgu Roslan sekarang? Tak dengar saya, Cikgu Roslan. Berapa umur? Okey, 50 standby, tak lama lagi. Cikgu Right, berapa umur sekarang? Cikgu Right. Coba on mic, saya mau dengar. InsyaAllah 50. InsyaAllah 53 Tuan. Cikgu Right, Guru Besar Segaliot pun standby juga, tak lama. Cikgu Guru Besar Mawar, Guru Besar semua dicari ni, bahaya ni, kena tiaw lagu ni. Cikgu Rohaya berapa umur sekarang? Saya insyaAllah 50. 50, tengok macam baru habis SPM ya, macam baru habis SPM saya tengok. Jadi 50 Jadi Mudah Nabi lagi. muda lagi ya. Ustaz, mudah lagi. Okey, makasih respon. Kena dia perbualan ni dia kena ada begitu, kalau enggak nanti tidur saja saya turun bercakap. Baik, Nabi minta kepada Allah, ya Allah, umur umatku jangan panjang-panjang. Baina sittin wa sab'in, 60 70 sih. Sebab tu saya tanya tadi, siapa yang sudah dekat 60 tu, standby lah, ada lama lagi tu. Saya pun standby, Ustaz Zairna pun standby, semua pun standby Umur 60, 60, 70 tak apa. Maksudnya apa? Siapa-siapa yang Allah panjangkan umurnya lebih 70 means Allah masih bagi dia ruang dan peluang yang sangat luas untuk dia bertaubat kepada Allah sekiranya dia ada banyak dosa. Pertama, yang kedua, kalau Allah pendekkan umurnya, sebab ada orang 5 saat saja lahir meninggal, 5 minit lahir meninggal, 5 hari lahir meninggal. Siapa yang Allah pendekkan umur dia, maksudnya apa? Allah tidak mau lagi, Allah menutup ruang dan peluang untuk dia buat maksiat kepada Allah. Ini prinsipnya, kita kena paham. So, apa maksud hidup? Apa maksud hidup? Bila Tuhan hantar kita ke dunia, kita ada 2 peranan. Yang pertama, kita kena beribadah kepada Allah SWT. Ini maksud hidup. Bila beribadah, maksudnya apa? Kita selagi hayat di kandung badan, berusaha mengumpulkan pahala sebanyak-banyaknya. Mengumpulkan pahala sebanyak-banyaknya. Dan dalam waktu yang sama, berusaha mengurangkan dosa sebanyak-banyaknya. Itulah tujuan hidup kita. Dan pahala ni tuan-tuan ya, tak payahlah kita tulis dalam buku latihan, tulis tu buku pahala, tak payah. Ada kiraman, katibin, malaikat yang tukang tulis. Kita buat saja dengan ikhlas, mudah-mudahan Allah terima ya. So inilah tujuan hidup kita hari ini, mengumpulkan pahala sebanyak-banyaknya, mengurangkan dosa sebanyak-banyaknya. Kenapa mesti begitu? Sebab jawapan dia, syurga yang Allah ciptakan, itu mudah-mudahan kita pergi semuanya. Syurga Allah ciptakan untuk orang yang bukan tidak ada dosa. Dengar baik-baik. Syurga ni untuk orang yang ada dosa, tapi pahalanya lebih banyak daripada dosa. Manakala neraka juga sebaliknya. Neraka Allah ciptakan untuk orang-orang yang bukan tidak ada pahala langsung. Ada pahalanya, tapi dosanya lebih banyak daripada pahalanya. Maka kita berusaha untuk meraih pahala sebanyak. Kadang-kadang jangan heran bila kita berdoa, Allah tidak makbulkan. Jangan heran, itu biasa. Sebab kalau Allah makbulkan, nanti kita lupa dengan Tuhan. Bila Allah tidak makbulkan itu maksudnya apa? Allah sayang sangat dengan kita. Dia seperti satu orang budak kecil, budak 2-3 tahun lah. Dia tengok mamanya sedang potong buah, pisau tu shining. Dia mau pisau tu. Saya tanya, mamak dia akan bagi ke pisau tu dengan budak 2-3 tahun tu? Dia tidak akan bagi. Sebab apa? Dia sayangkan. Begitu je dengan Tuhan. Bila kita berdoa, kita minta benda yang kita rasa kita mau betul-betul, Tuhan tidak akan bagi. Sebab Tuhan tahu bila mau bagi, di mana mau bagi, dan bagaimana cara nak bagi. So, bila kita sudah berdoa, maksudnya Allah sudah berikan pahala. Gitu ya? Baik. So, inilah tujuan hidup. So, itu doa Nabi yang pertama, Allah terima. Ya Allah, jangan kau panjangkan umur umatku terlalu panjang, 60-70 ya. Nabi meninggal umur 63.
dalam satu peristiwa kurban, Nabi SAW pada musim haji itu, musim Hari Raya Idul Adha itu, Nabi berkurban 100 ekor unta. 100 ekor unta ya. Nabi sudah bagi signal sebenarnya dengan sahabat. Nabi sembelih sendiri unta itu pada angka yang ke-63, Nabi stop. Unta yang ke-64 tu Nabi bagi dengan Sayyidina Ali untuk sambung. Dan situ sebenarnya sudah ada hint bahwa umur Nabi hanya 63 tahun. Cuma kita minta kepada Allah, walaupun umur tidak pendek, tapi Allah berikan kita nikmat yang hebat. Apa dia? Ibadah kita walaupun umur pendek ni, ibadah kita sekecil-kecil ibadah, Allah bayar dengan pahala yang berganda-ganda. Satu kebaikan kita buat, Allah balas dengan 10 kebaikan. Ya? Satu kebaikan Allah balas dengan 10 gandaan pahala. Satu dosa yang kita buat, Allah balas dengan 1 saja. Ya? Itu maksudnya Allah sayang dengan kita ya. Allah sangat sayang dengan kita. So, kita kena berdoa dengan Allah supaya, ya Allah, walaupun umur pendek ni, kau tolong berkati, berikan barakah dalam umur yang pendek. Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, dia umur tidak panjang, tapi habis umurnya, usianya itu untuk menghasilkan karya-karya yang hebat. Riyadhus Shalihin, Majmu' Imam Nawawi hebat, umur pendek. Tapi Allah berikan dia barakah dalam umurnya. Kita umur sudah panjang, tapi apapun kita dah buat, sebab kita sibuk dengan benda-benda yang tak tahu lah. Sabung ayam kali, apa kan? Main PHP buat, lama nak main ni, susah juga. Banyak benda-benda yang kita membazir di situ. Jadi kita rugi. Umur kita tidak berkat. Baik, itu yang pertama, doa Nabi umur jangan panjang. Ini Allah terima. Yang kedua, Nabi minta, ya Allah, umatku nanti jangan terlampau kaya. Nabi minta, ya Allah, umatku nanti jangan terlampau kaya. Sebab kita ni, kalau kaya nanti kita lupa Tuhan. Kalau kita kaya, kita jadi lupa Tuhan. Jadi macam Haman, jadi macam Qarun 25%. Kita lupa Tuhan. Jadi, sampai hari ini orang masih mencari lagi harta karun itu, walaupun tidak jumpa. Jangan terlampau kaya. Bila kita kaya, kita lupa Tuhan. Sebab hari ini, kita nampak orang kaya, dia sibuk mengurus kekayaan dia. Bila dia terlampau kaya, bila dia terlampau banyak harta, dia akan upah security. Pasang CCTV. Pelihara anjing lagi mau jaga hartanya. Dalam rumah pun ada peti besi lagi. Sebab terlampau kaya, takut hartanya diambil orang. Dia tidur tidak nyenyak, makan tidak sedap, kesehatan terganggu. Sibuk memikirkan harta yang terlampau banyak. Disinilah keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Disinilah keadilan Allah. Ada orang miskin, tapi bila dia bersyukur dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, bila dia miskin, tapi bila dia bersyukur, Allah berikan nikmat sedap di lidah dia. Allah berikan dia nikmat tidur, nikmat nyenyak dalam tidur dia. Orang kaya tidur dalam katil yang bilik yang hebat, katil emas, tilam bara air lagi, tilam air ni. Oh, dia tidur tidak lena. Dia sakit kepalanya. Ya? Ada orang miskin tidur dada tilam, dada katil, dada bilik pun, tidur di simin-simin, di kayu-kayu saja. Tidur dia punya bantal tuan-tuan, siku-siku ni saja bikin bantalnya. Tapi sebab dia bersyukur kepada Allah, dia tidur nyenyak, dia tidur beliur, mengorok lagi. Gitulah tu. Yang ketawa-ketawa tidur beliur itu memang biasa itu. So, inilah. Ada orang terlampau kaya, makan buffet, makan banyak. Ada makan garing, ada makan. Rizky Mawar berhutang satu hidangan dengan saya. Orang kaya makan banyak, bersusun, buffet. Ada ayam, ada daging, ada macam-macam makanan. Tapi satu pun dia nak boleh makan. Kenapa nak makan ayam? Kolesterol. Kenapa nak makan daging? Kambing nanti cepat gol. Kenapa sini gaut? Semua dia tak boleh makan. Akhirnya apa yang dia makan orang kaya? Dia makan kulit roti saja hijau. Itu saja dia makannya. Tapi orang miskin, Allahu Akbar. Dia miskin tapi dia bersyukur. Bila dihidangkan makanan, buffet itu licin sama piring-piring ditapau lagi. Sebab Allah bagi dia nikmat sedap di lidah dia. Sebab dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. So, jangan terlampau kaya. Tapi saya doakan dalam sidang kali ini, semua yang dengar ni, semua jadi orang kaya. Amin. Semua jadi orang kaya. Tapi bukan orang kaya yang kedekut. Bilang orang Sendakan peluki. Peluki betul. Jadi orang kaya yang suka bersedekah. Macam sahabat kita, Ustaz Ebit Liu. Kita tahu Jibi Rohaya ni pun rajin ni sedekah ni. Cik Abdul Rahid ni rajin sedekah. Cik Ruslan lagi lah. Dia mau belanja saya ni minggu depan. Alhamdulillah, makasih Cik Ruslan. Semualah.
Jadi orang kaya tapi yang rajin sedekah. Alhamdulillah. Saya doakan dalam grup ini semua jadi orang kaya. Jadi orang kaya yang suka bersedekah. Yang kedua itu doa Nabi, jangan terlampau kaya. Yang ketiga Nabi minta, ya Allah. Setelah yang pertama Nabi minta, makbul. Umur jangan panjang, 60-70, makbul. Yang kedua Nabi minta, jangan terlampau kaya, makbul. Yang ketiga Nabi minta, ya Allah, umatku nanti ini, kalau dia macam-macam, dia buat hal, dia buat perangai, dia buat maksiat, jangan kau timpakan azab yang berat-berat macam umat dulu-dulu. Kita throwback dulu-dulu. Umat kaum Nabi Nuh lawan Allah ditenggelamkan dalam banjir yang besar. Habis tenggelam semuanya satu bumi. Umat kaum Nabi Lut, LGBT, lesbian, gay, pundan, tumbuh pengkit semua berkumpul situ. Ya? Nabi diutus membetulkan umat, Nabi lagi kena piwit. Malaikat diutus membetulkan umat, kena piwit lagi malaikat. Piwit. Habis dihancurkan Tuhan dalam satu malam. Apa berlaku kepada kaum Nabi Lut? Diangkat tanah mereka naik ke langit. Ketika naik ke langit, semua menyebutkan, now everyone can fly. Sebenarnya dia tak fly. Sekejap lagi bumi itu akan diterbalikkan. Atas ke bawah, bawah ke atas. Hancur kaum Nabi Lut. Kaum orang Yahudi, Allah larang jangan memancing pada hari Sabtu. Mereka menipu Tuhan. Mereka dapatkan ikan pada hari Sabtu. Maka mereka disumpah Tuhan menjadi qiradatan khosiin, menjadi monyet yang buruk. Monkey, monyet tak paham, monkey baru paham. Hari ini kita lawan Tuhan, Allah tak sumpah kita jadi monyet, tapi Allah menjadikan kita, perangai kita macam monyet. Nah, itu masalah tuh. Jadi hari ini berkat doa Nabi SAW, Allah walaupun kita buat banyak kesalahan dengan Tuhan, karena Allah kasihkan Nabinya, Allah azab kita dengan azab yang cukup ringan. Tak nampak di pandangan mata. COVID-19, coronavirus, tak nampak kau di pandangan mata. Di mana-mana saja ada. Tiba-tiba pasar raya itu, tiba-tiba mawar lockdown, tiba-tiba tidak boleh tentram. Allah hantar tenteranya yang paling halus, tak nampak kau di pandangan mata. Allah nak mengazab kita, tapi masih juga tidak diambil pelajaran, masih juga orang lupa, masih juga orang tidak mengindahkan perintah peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa Allah turunkan azabnya paling ringan ini? Sebab Allah mencintai Nabi-Nya Sallallahu Alaihi Wasallam, maka diturunkan azab yang paling ringan ini. Sebenarnya ini paling ringan nih. Kita rasa ini serius? No, ini yang paling ringan Allah turunkan. Semoga kita ambil pelajaran daripada COVID-19. Amin ya rabbal alamin. Baik, ini 3. Yang pertama, ya Allah, umur jangan panjang, diterima Allah. Ya Allah, jangan terlampau kaya. Yang penting makan roti sama kaya sama pelantau. Oke, ini Allah terima. Yang ketiga, ya Allah, jangan terlampau kalau buat maksud jangan disiksa terus, Allah terima. Ada satu doa Nabi. Nabi minta, Allah tidak terima. Nabi minta, Allah tak terima. Apa dia? Ya Allah, tolong kau kumpulkan semua kesakitan sakaratul maut umatku nanti itu, kumpulkan di bahu aku biar aku tanggung satu orang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi minta kepada Allah, ya Allah, Nabi mau supaya kita jangan rasa sakit masa mati. Nabi mau, Nabi yang tanggung sendiri. So, apalagi yang kita boleh buat untuk membalas jasa Nabi SAW? Kalau disebut namanya pun masih malas lagi mulutmu untuk berselawat kepada Nabi, macam mana kita nak menyatakan rasa cinta kepada Nabi SAW? Saya nak beritahu ya, ini doa yang Allah tak terima. Allah mau, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang ada nafas pasti akan merasai kematian. Kematian itu berada di mana, tuan-tuan? Kematian itu, bila kita tengok ayat itu, kematian itu bila bab nafas, kematian berada di tengah-tengah. Nafas ada 3. Nafas yang naik, nafas yang turun, kematian berada di tengah-tengah. Kullu nafsin za'iqat. Semua yang ada nafas pasti akan mati. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau sampai ajal mautmu, Allah tidak akan lewatkan sesaat, Allah tidak akan majukan sesaat. Semuanya tertulis lengkap dalam kiraan hitungan Allah Subhanahu wa taala. Ada yang hari ini bersahabat baik dengan kita, tiba-tiba dijemput Allah Subhanahu wa taala. Allah yarham Al-Fadil Ustaz Muhammad Zahiri bin Hasim, Allah merahmati rohnya. Ada yang dekat dengan kita hari ini, Allah jemput perlahan-lahan. Itu sebagai peringatan kepada kita, ya. Aina ma kuntum takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyairah. Di mana saja kau bersembunyi, dalam kotak besi, dalam peti sejuk, di rumahmu, di rumah orang. Kalau ajal maut sudah datang,
Kalau ajal maut sudah datang, tak boleh lari. Tetap Allah akan jemput. Cuma Nabi mengajarkan kita satu doa supaya kita ini minta kepada Allah, ya, bila dijemput ajal itu, supaya Allah menjemput kita dalam keadaan yang husnul khotimah. Makanya kita diajarkan doa, Allahumma khtim lana bi husnil khotimah wala takhtim alaina bi su'il khotimah. Ya Allah, kau matikanlah kami dalam keadaan yang husnul khotimah. Husnul khotimah dalam keadaan mati yang tidak menyusahkan orang, dalam keadaan mati yang tidak banyak hutang, mati dalam keadaan yang sangat kematian yang dicemburui, kematian yang sangat diratapi oleh semua orang, kematian yang tidak menyusahkan kaum keluarga, kematian yang cukup senang, cukup mudah, kematian yang cukup sebagai hamba kepada Allah. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kita tak tahu, mungkin hari ini giliran saya, mungkin besok giliran siapa, saya tak tahu. Kematian dia tak ada tarikh. Semua surat kita pegang, surat naik pangkat, surat pergerakan gaji, surat itu, surat ini, surat cerai, surat kawin lagi satu kali, semua surat kita pegang. Tapi satu surat ini kita tak pegang, tuan-tuan, surat kematian. Surat kematian ini orang lain yang pegang untuk kita. Jadi, bagi umur yang masih ada nih, berhentilah jadi orang yang sombong. Allah tak suka orang yang sombong. Allah tak pandang jawatan kita nih, ini sebenarnya pinjaman saja. Allah tak pandang rupa parasmu. Allah tak pandang hartamu. Tapi Allah memandang amalmu. Allah memandang hati budimu yang baik. Jadi baik dengan orang, jangan sombong. Jangan minta puji, jangan tembirang. Kita tidak ada apa-apa, tuan-tuan. Allah tidak memerlukan kita. Kitalah yang memerlukan Allah. Kita ni sebenarnya tidak ada apa-apa di sisi Tuhan. Kita ni begini saja, tidak ada nilai langsung di sisi Tuhan. Tapi bila kita menjadi hamba yang beriman, kita cintakan Allah, kita sayang Rasulullah, kita akan jadi orang yang hebat insya-Allah. So, inilah doa yang Allah tak terima. Sebab Allah menyayangi Nabi dia, Allah mau kita sendiri merasai kematian. So, kita kena siapkan diri kita. Ya, ini kita cinta Nabi, kita kena berusaha tunjukkan Nabi. Saya sebut awal tadi, mencintai Nabi bukan hanya pada 12 Rabiul Awal. Sallallahu. Besok enggak sudah ingat Nabi. Di sana hanyalah menanti bakoroki laki bini. Karena begitu, rusaklah rumah tangga. Ya. So kita mulai hari ini, ya, pernah kan satu cerita dulu, kalau sebelum saya tutup untuk slot yang kedua nih, round ketiga, saya sebutkan satu kisah ya. Satu kisah. Ada seorang pemuda nih, Nabi sebut dia confirm surga. Dia confirm surga. Dalam satu majlis Nabi bersama dengan para sahabat, Nabi sebut akan masuk nanti seorang pemuda, dia calon ahli surga. Tengok orangnya biasa saja, orang biasa saja. Hari ketiga orang yang sama, sampai sahabat ekor dia tanya, apa amalanmu nih? Apa amalanmu? Minta stay dengan dia 3 hari. Pas 3 hari tengok dia biasa saja, tidak ada amalan luar biasa. Dia ada amalan luar biasa saja. Hari terakhir minta izin mau balik, paksa juga, akhirnya dia ceritakan apa amal dia sampai Nabi sebut dialah calon ahli surga. Dengar baik-baik. Ini penyakit yang banyak menyerang kita orang-orang pendidikan. Dengar baik-baik. Ya, saya pesan untuk saya dan semua yang dengar. Inilah penyakit yang menyebabkan penghalang kita, amalan kita tidak diterima Allah Subhanahu wa taala. Inilah penyakit yang banyak menyerang orang-orang pendidikan yang dia merasa tinggi sangat dengan jawatan dia. Dia merasa sombong sangat dengan pangkat yang dia ada, dengan harta yang dia banyak. Dengar baik-baik. Apa kata orang ini? Dia kata, aku biasa saja. Kau lihat aku sudah berapa hari, aku biasa saja. Aku sholat biasa, semuanya biasa. Cuma aku, sebelum aku tidur, aku akan pastikan aku ampunkan, aku maafkan semua orang yang pernah buat salah dengan aku bersihkan hatiku, tidak ada orang yang aku benci, tidak ada orang yang aku dengki, aku pastikan aku tidur dalam keadaan hatiku ini tenang, hatiku ini bersih daripada benci orang. Tuan-tuan, perempuan, kita hari ini, ya Allah Akbar, bolehkah kita buat begitu? Kadang-kadang sebelum kita tidur, kita membawang sama laki lagi di sebelah, la ilaha illallah. Bang, si Anu sebelah tu beli sofa baru. Si abang punya ya Allah, tidur dalam keadaan berdosa, mengumpat orang, membawang besar, membawang kecil, mengunion lagi, onion ring, McD. Ya Allah Akbar. Jadi kita kena bersihkan ini. Ya, mula daripada staf, kena buang rasa benci dengan pentadbir. Pentadbir kena buang rasa benci, rasa angkuh, rasa sombong dalam diri dengan staf. Kita semua adalah saudara. Umat Islam adalah saudara. Walaupun dia bukan orang Islam, dia adalah saudara satu bangsa dengan kita. Jadi orang yang suka memaafkan kesalahan orang lain. Jadi orang yang suka buat kebaikan dan cinta kebaikan. Jangan kita merasa diri kita hebat. Kita hebat macam mana, tuan-tuan? Nanti kita meninggal dalam keadaan telanjang,
balik pun dalam keadaan telanjang. Nanti orang-orang ni yang akan uruskan kita. Ya, kita nanti apa gelaran akhir kita nanti? Gelaran akhir kita kita panggil mayat kan? Bukan mayat, mayat itu bahasa Arab. Mayat ini bahasa Arab. Selalu orang salah paham. Dia ingat gelaran akhirnya mayat. Bukan mayat, mayat ini gelaran bahasa Arab. Coba cek mayat dalam kamus Dewan. Kamus Dewan mayatnya artinya bangkai. Kita nih bangkai. Cuma ndaklah pula kita pergi rumah orang, Assalamualaikum, bangkai sudah dimandikan. Tumbuk kita sama keluarga orang itu. Cuma kita panggil, kita hormat dia jenazah kan. Saya pernah ya, satu cerita, Allahu Akbar. Orang panggil saya hadir satu majelis, ya, satu majelis sholat jenazah. Yang meninggal itu perempuan lah, perempuan. Jadi imam ini dia tak salah sebut. Usolli ala hazihil maitata arba'at takbirat fardal kifayati imaman lillahi ta'ala. Saya tidak ikut sholat itu, saya left group. Saya mufaraq, saya left group. Orang tanya saya, Ustaz kenapa ikut sembahyang jenazah? Ustaz tidak menghormati mayat. Saya bilang saya bukan tidak menghormati mayat. Imam itu salah sebut. Sepatutnya usolli ala hazihil mayyitati. Dia pergi sebut maitata. Tonton tahu kan maitata tu? Maitata tu maksudnya biawak begitu. Biawak. Mana boleh saya ikut sembahyang sama biawak? Nah ini bila tidak belajar ini jadi masalah nih. Ini jadi masalah. Kalau keluarganya tahu imam itu menyembayangkan disebutnya yang mati itu biawak, tumbuk di situ sama keluarga itu. Tapi sebab tak tahu kan, jadi ini kita kena belajar. Kita kena belajar. So gelaran akhir kita bukan yang sekarang nih pangkat berjela apa-apa, bukan. 3 perkara akan ikut kau pergi kuburan. Hartamu, kaum keluargamu, amal solehmu. 2 akan tinggal. 2 akan balik, 1 saya tinggal. Anakmu yang kau cinta, hari ini, saya tidak tahu lah, budak dulu-dulu mungkin lama sedikit dia sayang bapak mamanya. Hari ini budak-budak sekarang, meninggal bapak mamanya di kuburan, bagi saya dia handphone, tidak sampai 1 jam. Hilang sudah rasa sedihnya. Kadang-kadang gambar kita di rumah pun dibilang sui, buang semua tidak mau. Bini kita pun bukan, laki-laki paling tidak boleh dipercaya. Si Ruslan bukan boleh percaya nih. Kalau meninggal bini, menangisnya, Allahu Akbar. 2 hari menangis, ayang kenapa tinggalkan abang, ayang abang rindu. 2 hari saya menangis meleleh-leleh, hari ketiga air mata berhenti, air liur meleleh, mau kawin lagi. Tidak boleh percaya, termasuk yang berceramah, sama saja. Yang perempuan pun sama juga. Masa meninggal lakinya, bersumpah di kuburan, yang sumpah bang tak akan kawin lagi, sumpah bang tak akan kawin lagi. Tiba-tiba habis iddah, ada orang datang meminang. Tanya saya, Ustaz, bolehkah hari itu saya sudah bersumpah depan kubur, tidak mau kawin lagi. Tiba-tiba orang meminang. Siapa? Tigo Ruslan. Terima saja. Terima. Allahu Akbar. Terima. Jadi laki-laki tidak boleh percaya, perempuan pun tidak boleh percaya. Jadi, siapa teman kita, tuan-tuan? Amal soleh kita. Andai ada rezeki kita wakaf sedikit, kita sedekah dengan orang. Rezeki ini selalu orang salah paham. Rezeki dia ingat duit dalam dompet. Itu bukan rezeki. Rezeki dia rasa duit dalam bersusun nombor banyak-banyak dalam akunnya. Itu bukan rezeki. Bukan emas yang dipakai bukan pada palsu semua emas itu bukan rezeki itu. Rezeki apa yang kita makan nanti, SK Mawar belanja saya makan masuk dalam perut saya, itulah rezeki. Apa yang kita sedekahkan kepada orang, itulah rezeki kita. Saya sebut makan banyak kali ini macam betul-betul mau nih. Kita, rumah saya insya-Allah Food Panda, Grab delivery semua sampai. Anda payah banyak-banyak, apa-apalah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi itulah maksud rezeki. Banyak orang silap paham maksud rezeki. Dia kata, dia ingat rezeki itulah. Sebenarnya bukan. Rezeki, apa yang kita bagi orang, itu rezeki. Apa yang masuk dalam mulut, itulah rezeki kita. Dan mudah-mudahan Allah rezeki kita husnul khotimah, Allah jadikan kita orang-orang yang istiqamah dalam iman dan Islam, mencontohi akhlak dan kepribadian Nabi SAW. Saya tutup untuk round yang kedua nih, karena sudah saya membebel, kita tengok satu video lagi. Saya nak ajak semua tuan-tuan dan puan-puan, kita bagaimana kita nak tunjukkan rasa cinta kita kepada Nabi SAW. Sebab pada saya, setakat menyambut Maulid Rasul, selawat banyak-banyak kali, pakai baju sedondon, pasang spanduk, itu salah satu cara. Tapi sebenarnya ada cara yang lebih sampai menunjukkan cinta kepada Nabi SAW. Apa dia? Jangan kemana-mana, kita akan kembali selepas ini. Kita tengok satu video dulu. Jangan kemana-mana, kalau mau dengar ceramah saya, lain kali pakai pampers supaya tidak kemana-mana. Oke, kita tengok satu video nih. Saya nak share dengan kawan-kawan.
apa yang kita perlu buat sekarang sebagai rasa cinta kepada perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah. Boleh nampak tadi kan? Okey. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita masuk round yang ketiga. Ting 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 ting. Round yang terakhir untuk program kuliah Maulidul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik. Sekali lagi saya zahirkan ucapan penghargaan kepada SK Mawar atas inisiatif untuk ini ya. Sebenarnya kita di PPD pun kita ada program. Cuma saya ubah sedikit. Saya dengan Ustaz Din kita ubah sedikit kepada macam mana kita nak show kecintaan kepada Nabi itu dengan buat program tulisan Jawi cantik. Itu kami buatlah. Mungkin SK Mawar pun boleh buat selepas ni ya. InsyaAllah. Baik. Nabi SAW adalah seorang Nabi yang sangat mencintai umat manusia, mencintai binatang, mencintai alam semesta. Ya. Itu dipanggil, bab itu dipanggil ihsan dalam agama. Ihsan ya. Nabi binatang yang Nabi paling suka kucing. Kucing ya. Saya nak tanya kita kan, mesti ramai yang pelihara kucing kan? Mungkin ada yang tinggal dalam rumah, mungkin ada kucing yang tinggal di luar rumah. Kucing ni kadang-kadang kalau yang kita mahal sikit kita buat penjagaan, mewah sikit, salun-salun, ada makanan yang hebat-hebat lah. Kucing-kucing yang di luar ni bah. Kadang-kadang kita bagi orang tulang-tulang saja kan? Tulang-tulang saja, maka kita diajarkan ihsan dalam agama. Bagaimana? Kalau kucing tu kasihannya lah bah, sudah 1 tahun makan tulang saja,
Apalah salahnya selepas kuliah hari ini kita belikan 1 ekor ikan, kita masak sedap-sedap 3 rasakah, makan apakah? 1 ekor itu darah tulang, semua isi untuk kucing itu. Sebagai show ihsan kepada binatang, insya-Allah. Itu kalau kita sayangkan istri kita kadang-kadang kita biasa bagi nafkah 1 bulan 1.000 contohlah. Tapi bila hari raya, coba istri-istri semua yang ibu-ibu ni coba angkat tangan kalau mau hadiah lebih, angkat tangan. Mau hadiah lebih. Coba angkat. Dah berani? Dah mau semua. Oh memang dunia sudah tidak di mata sudah. Akhirat saja selamanya. Allahu Akbar. Macam tak boleh percaya ya semua ni. Ya. Kita sayangkan istri kita. Biasa kita bagi 1 bulan 1.000 lah contohnya nafkah kan. Tapi bila tiba hari raya, sebab kita ihsankan dengan istri kita bagi lebih, bagi 2.000 kah, untuk beli baju lebih. Inilah yang Nabi ajarkan kepada kita, supaya kita ihsan dengan manusia, ihsan dengan pasangan, ihsan dengan binatang, ihsan dengan... Nabi benci orang, bahkan Nabi melaknat orang yang kencing di bawah pokok, dalam lubang. Nabi benci, Nabi tak suka. Sebab di situ ada hidupan-hidupan yang sedang tinggal di situ. Jadi Nabi menjaga segala-galanya. Baik. Round yang ketiga nih, saya nak bawa perhatian tuan-tuan dan puan-puan sekalian kepada satu teknik dakwah yang agak berbeza daripada kebiasaannya. Saya faham tidak semua orang boleh buat, tapi sekurang-kurangnya ada inisiatif. Ma la yudraku kullu, la yutraku kullu. Kalau kita tak boleh buat semuanya, jangan kita tinggalkan semuanya. Baru tadi saya show satu video, bukan untuk kita show off, demi Allah tidak ada. Tapi inilah keperluan kita hari ini. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hi ahsan. Serulah kepada jalan agama itu dengan hikmah dan kebijaksanaan. Ya. Andai kau mampu dengan lisanmu kau bisa bicara, sampaikanlah agama Allah. Balighu anni walau ayatan. Kau tak mampu dengan bicara dengan lisanmu, tak petah kau berkata-kata, dengan tanganmu kau menuliskan apa-apa tulisan yang menunjukkan, mengajak orang kepada kebaikan. Lisan tak boleh bicara, tangan tak boleh bergerak juga, dengan hartamu kau sumbangkan untuk mengajak orang kepada kebaikan. Apa-apa saja yang kita ajak kepada kebaikan. Jadi bersempena dengan musim COVID PKPB ini, tuan-tuan, puan-puan, saya nak beritahu, ramai orang yang sangat susah. Ramai orang yang sangat terjejas. SK Mawar pun ramai sangat murid-murid yang terjejas. Tuh, belakang Bukit Mawar. Tuh, berapa ramai lagi orang yang sangat susah dan menderita. Apa kata, saya tahu SK Mawar sudah bergerak, alhamdulillah. Sampaikan pesan ini kepada orang lain, kita kena mengubah cara dakwah yang lama. Maksud saya, daripada kita hanya bercakap di masjid, mana-mana saya stop. Bukan saya kata stop terus, itu berlangsung, tapi kita kena mengubah metod cara dakwah kita daripada dakwah secara tradisional kepada dakwah berkebajikan. Orang kita nak cerita agama, kita nak ajak kebaikan, macam mana dia nak dengar? Perut dia sedang lapar, anak-anak dia belum makan, tak ada apa-apa mau dimasak di rumah. Kita kena gerakkan usaha-usaha yang seperti ini. Kita kena menyantuni orang-orang yang susah. Kalau tak boleh semuanya kita santuni, cukup target grup untuk anak-anak murid saja dulu. Boleh buat sendiri, boleh buat dalam kalangan. Saya percaya GB boleh buat. Ya, di sekolah Mawar ni ada seorang cikgu memang hebat, Cikgu Chong, saya respect. Dia rajin bagi bantuan. Terima kasih banyak-banyak kepada semua orang. Kepada semua orang, tolong jangan kita berhenti jadi cikgu hanya di sekolah saja. Kita kena jadi cikgu di luar waktu sekolah juga. Menjadi guru, menjadi ejen perubahan umat 24 jam sehari. Menjadi orang-orang yang mau berkongsi kebaikan ini, bukan setakat guru yang menanti dan menunggu gajinya 25 hari bulan. 26 hari bulan sekarang, bukan 25. Itu saja ditunggunya bulan-bulan. Dia tidak ada inisiatif, dia hanya fokus PDP. Saya tidak kata itu salah, itu sangat betul. Tapi sebenarnya saya selalu berpandangan begini ya. Anak-anak murid kita nih, bukan saya mengajar ya, saya cuma share saja. Anak-anak murid kita nih, kita bagi dia banyak buku, bagi banyak modul. Sekarang nih PDM, balik-balik minta modul PBL apalah semua. Kita bagi dia, kalau dia tidak ada keinginan sendiri untuk buat benda-benda gitu, you bagilah apapun, dia hanya akan buat tapi tidak dengan ikhlas, dengan tidak hati yang tenang. Dia tidak akan mau buat benda tu. Dia tidak rasa benda tu dia suka buat dengan sukarela, dia buat dengan paksa rela.
Tapi kalau kita, guru, dapat sentuh hati dia, dapat jentik hati dia, percayalah tuan-tuan dan puan-puan, kita tak suruh baca buku pun dia akan cari buku. Kenapa? Sebab kita dekat dengan student kita. Kita dekat dengan keluarga dia. Selama ni kita hanya tahu data APDM saja. Oh, si Anu, bapaknya si Anu. Kita tak pernah sampai rumah dia. Kita tak tahu apa dia buat di rumah dia. Macam mana keluarga dia, senang ke susah. Kita tak pernah menyebelani. Kita tak pernah mengetahui. Sebab kita hanya fokus sekolah, sekolah, sekolah. Itu betul. Tapi sebenarnya kita kena sampai satu level yang lebih lagi pada itu, dipanggil level of empathy in our life. Dia bukan setakat simpati, dia kena empathy. Inilah yang diajarkan Nabi SAW. Nabi SAW ya, ada satu kes. Nabi ni, dia ada satu orang buta, orang Yahudi buta. Semua orang tahu cerita ni, saya ulang cerita. Orang Yahudi buta ni, Nabi suka bagi makan. Nabi bagi makan tu bukan dengan kadar Nabi, kau pandai-pandai lah, ni tapau ni secret recipe, satu slice RM11.45 campur boba, brown sugar apa semua hantar ke rumah Ustaz Jalil. Ini bukan. Nabi bukan gitu, ya. Contoh. Nabi tolong suap lagi. Nabi tolong suap kepada mulut Yahudi itu. Bila Nabi suapkan makanan itu, Yahudi ni apa dia buat? Dia maki hamun Nabi. Yahudi buta ni dia maki hamun Nabi. Dia tak tahu ni yang mengasih makan dia ni, yang dia sedang maki ni, inilah yang mengasih makan sama dia. Nabi suapkan dengan lemah lembut, dengan santunnya. Sampai satu ketika Nabi meninggal dunia, Nabi wafat. Tugasnya itu Abu Bakar Siddiq sahabatnya cuba gantikan. Abu Bakar tanya dengan Aisyah. Anak dia, isteri Nabi, apa kebiasaan Nabi pada waktu ini? Nabi akan pergi ke sana, hujung sana itu kasih makan satu orang Yahudi buta. Bila dia sampai, kasih makan, Yahudi buta ni menolak. Apa katanya? Kau bukan orang yang sama menyuapkan makanan ke mulutku. Kenapa? Orang yang menyuapkan ke mulutku itu, dia menyuap dengan lemah lembut, dengan santun. Kau bukan orangnya. Menangis Abu Bakar Siddiq. Kita boleh kalau gitu, tuan-tuan perempuan. Kita hari ini, kita hanya, bukan tuan-tuan lah, saya rasa. Kita tidak cukup rapat dengan anak murid kita. Kita tidak sampai tahap yang begitu. Kita memahami, menyelami kehidupan dia seharian. Saya rasa Mawar boleh melonjak dengan hebat kalau kita dapat tackle hati anak-anak murid kita. Kalau kita dapat satukan staf-staf kita, ya, kalau pentadbir dia orang-orang yang memang hebat, memang orang-orang yang peduli dengan apa yang berlaku di bawah, Mawar akan jadi hebat dan sekolah-sekolah ini semua akan jadi hebat. Kita kena ambil peduli. Inilah yang dilakukan dakwah oleh Nabi SAW. Dakwah dipanggil dakwah berkebajikan. Nah, dari instead of kita hanya bercakap why not kita turun ke padang. Kalau saya paham perempuan dia susah sikit nak mengurus rumah tangga, itu saya sebut awal tadi, kalau tak mampu buat semuanya, jangan tinggal semuanya. Kita ada duit, kita minta siapa-siapa tolong, sedekahlah. Buatlah apa-apa yang patut, kita dekat dengan anak murid kita sayangkan Nabi. Ini yang kita kena buat dalam keadaan polemik, pandemik COVID-19 ni. Lagi-lagi Mawar sudah lockdown, banyak tempat lagi yang saya dengar akan lockdown. Ya, kita cuba gerakkan usaha dakwah ni. Dan tuan-tuan perempuan yakin dan percayalah, kalau kita boleh tackle hati dan perasaan, bukan saja guru-guru kita, anak murid kita, isu-isu yang lain, isu KPI, isu, nah ada masalah tu semuanya. Kita jaga hubungan kita dengan Allah yang baik-baik, Allah akan jaga semuanya untuk kita. Kita menyantuni, kita mengikuti suruhan Nabi yang baik-baik, Allah akan mempermudahkan urusan kita semua. Saya harap message ini jelas, dipahami dan didengari oleh semuanya. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada request, saya rasa cukup. Banyak sudah saya membebel, penat sudah saya ini, belum lagi sarapan. Ini skupi sama air mati, 2 kali suatu kencing. Saya mohon maaf, andai ada bahasa saya yang kasar. Saya hari ini sebenarnya saya menggunakan bahasa yang cukup santai sebenarnya. Untuk memberi kepahaman. Bukan saya mengajar ya, saya cuma menyampaikan dengan kadar yang saya mau. Jadi saya mau biar benda ni, kita bincang benda ni kan, dia tidak mati di sini tapi kita boleh menggerakkan usaha ini untuk lebih dan lebih ke depan. Jadi mungkin ini salah satu platform yang baik untuk kita menjentik hati-hati. Percayalah tuan-tuan perempuan, hari ini kalaupun bukan saya tidak tahu kenapa tuan-tuan pilih saya untuk berceramah, padahal saya tidak handsome pun, ramai lagi orang handsome yang lebih hebat. Kalau hari ini pun Tuhan hantar malaikat
berceramah dengan tuan-tuan perempuan. Kalau kita sendiri tidak mau berubah, kita tidak akan kemana-mana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah dia tidak akan mengubah nasib suatu kaum itu, melainkan mereka sendiri yang mau mengubah nasib. Saya hanya mungkin mencetuskan api-api itu saja ya. Yang lain tuh kita kena bergerak sama-sama, kita kena buat sama-sama. Kita kena mencontohi, menyayangi Nabi, bukan sekadar menyambut maulidnya, tapi juga kita menzahirkan rasa cinta itu dengan mengikuti apa yang telah Nabi sajarkan kepada kita. Qad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pada diri Nabi itu ada contoh yang terbaik. Nabi telah tunjukkan contoh-contohnya, kita hanya meneladaninya, dan mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita bersama dengan Nabi yang sangat kita cinta. Amin ya rabbal alamin. So, terima kasih atas perhatian semuanya. Mohon maaf atas kesilapan. Baik dan hebat daripada Tuhan, lemah dan kurang daripada saya. Makasih SK Mawar, satu penganjuran yang hebat, semua sangat sporting. Saya minta maaf dengan Cikgu Roslan, saya selalu sebut nama dia. Dia teori psikologi begini ya, bila kita selalu sebut nama orang tu, maksudnya kita sayangkan orang tu. Terima kasih Cikgu Roslan, kerana dirimu begitu berharga, Anda mampu mengubahnya. Pesanan Jabatan Kesihatan. Akhir kalam, ada request daripada guru besar tadi, kita baca doa. Ya, saya bacakan doa, tuan-tuan, perempuan, aminkan ya. Kita, saya suka pesannya, coba bah, kita nih kan kalau kita baca doa kan, kebanyakan waktu kita baca doa nih kan kita mau cepat saja. Macam mana? Yang penting baca doa ya. Kita tidak cuba memahami, menghayati. Coba kita berdoa, kita minta dengan Tuhan nih kan, dengan hati yang sungguh-sungguh. Minta dengan perasaan yang ikhlas. Mungkin ada di kalangan sahabat-sahabat saya nih, hatinya betul-betul pure, betul-betul yang bila dia berdoa Tuhan terima. Jadi saya bacakan doanya, tuan-tuan tolong aminkan sama-sama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkaulah Tuhan yang Maha Perkasa, Engkaulah Tuhan yang memiliki langit dan bumi, Engkaulah segala-galanya ya Allah. Kau dengarkan kami ya Allah, dengarkan doa kami ya Allah. Kalau tidak kepadamu, kepada siapa lagi kami ingin meminta ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, andai sekiranya ada hari ini saudara mara kami sendiri, saudara mara kami, kaum keluarga kami, anak murid kami, semua orang yang kami kenal itu sedang sakit ya Allah, Kau sembuhkanlah dia ya Allah. Andai ada hari ini saudara mara kami, semua yang rapat dengan kami, semua yang kami kenal, muslimin muslimat yang sedang sempit rezekinya, Kau luaskanlah ya Allah. Andai ada hari ini dadanya sesak, rasa benci, rasa dengki, rasa iri, Kau buangkan semua ya Allah. Tanamkan semua dengan rasa cinta kepadamu, dengan rasa cinta kepada Rasulmu. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami sangat mencintai kedua orang tua kami ya Allah. Kau jadikanlah setiap titisan darah dan air susu ibu yang keluar mengalir masuk ke dalam tubuh kami itu, Kau pastikan dibalas dengan surgamu ya Allah. Kami cintakan ibu kami ya Allah, masukkan ke dalam surgamu ya Allah. Ya Allah, Kau tolong pastikan setiap titis peluh dan air keringat yang keluar mengalir daripada tubuh ayah kami itu ya Allah, mencari rezeki yang halal diberikan kepada kami, Kau balas juga dengan surgamu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mencintai sahabat-sahabat kami ya Allah. Kami mencintai guru besar kami mencintai rakan-rakan kami. Jadikan pemimpin-pemimpin kami orang-orang yang bersih jiwanya, tajam akal fikirannya, bijaksana dalam memimpin. Jadikanlah pegawai-pegawai kami semua orang-orang yang berhikmah dalam menentuni para pejabat awam. Ya Allah, ya Tuhan kami, Allahumma inna na'udzubika minal barsi wal jununi wal juzami wasail asqam. Ya Allah, lindungilah kami daripada penyakit yang berbahaya dan wabak yang mengancam nyawa. Jadikanlah anak-anak murid kami semuanya sehat dan dapat menjalani pelajaran dengan baik dan bijaksana. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami di dunia dan di akhirat ya Allah. Sejahterakanlah kami, selamatkanlah kami, lindungilah kami ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim, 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 la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa samil alim. Allahumma ja'al jam'an hadza jam'an marhumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah majlis kami ini walaupun simpel dan sederhana, tak kami bertemu ya Allah, tapi dengan tauhid dan keimanan kecintaan kepada Nabi-Mu. Jadikanlah kami majlis kami ini sebagai sebuah majlis yang dirahmati, dan perpisahan selepasnya sebagai sebuah perpisahan yang terlepas daripada dosa dan juga bencana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Makasih atas perhatian semuanya. Dengan itu tadi selesai kuliah 3 round, kita sudah baca doa dan saya akan menerima sigaret resepi insya-Allah. Makasih atas perhatian semuanya. Mohon maaf atas kesilapan, baik dan hebat daripada Tuhan, lemah dan kurang daripada saya. Saya mohon ampun, maaf ada bahasa saya yang kasar-kasar, saya minta maaf sangat-sangat. Demi Allah, hari ini saya cuma sampaikan apa yang hadir daripada hati saya. Saya ada buat note, tapi bila saya buat note, saya tengok muka tuan-tuan lebih berharga daripada note ni. Bila saya tengok muka tuan-tuan semua sejuk-sejuk semuanya, Allah Akbar. Idea mencurah-curah. Jadi mau doakan juga saya dan tim saya dan semua sahabat-sahabat yang sekarang ini keluar untuk beri sumbangan apa-apa semuanya, sehat walafiat. Dan semoga SK Mawar dan sekolah-sekolah yang lainnya terus cemerlang. Amin ya rabbal alamin. Kita selawat ramai-ramai kepada Nabi sebagai tanda kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad. Oke, makasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah salamullah ala